Nothing dey shop. Nothing dey shop. Shey you see the way things be for this house. I believe say you suppose understand say money no dey. My husband, I know say Every time you go dey ask me money this one, money that one, money that one. I no get money. I no get money. When you go ever believe me say I no get money for this house? You go try. No be say I no say you no dey try. You dey try. School don open. At least make you know say these children dey sabi eat food. Abeg, abeg, give me small something, abeg, no do like that. I no get money. Yeah, you get that money, abeg, you get. I no get. No do like that, Daddy Oshuke. No money, abeg. You know your children dey eat. I say no money. Then Indomie na like six. Lord, I give. Eh? Lord, I give. Wait, wetin I dey see so? He shot you. This man fit even get this kind money? I dey beg am money this morning. He say money no dey. My goodness. Daddy Oshuke no go kill me for this house. So this man get this kind money, he no fit give me money to buy my children's. Oh God, men, una no go kill us. One must cut am. I don play tire, play tire, one dey cut am. But you see that guy wey dem dey call Octopus? I even call am. They say na Octopus, say all the game dey enter. I call am make he come give me game. One, you go see am. The guy give me game. He give me game. Eh? Octopus, they say game no dey ever cut. Only that day when he just give me three game, I play five. Out of the three, the two I play enter. I wan know. Landlady, landlady. Yes, so landlord is really taking good care of you. But wait, ma ask, na you dey take care of landlord or na landlord dey take care of you? How you go dey talk that kind thing? Na me dey take care of am. Because you know say this your landlord na cunny man. Oh, he dey try, sha. But landlady dey fine o. Na God. How far na, Daddy Oshuke? I wan wash children clothes o. So I wan whether you get any clothes so that I go add wash at once. You know say no be me dey tell you before make you wash, before you wash. So na bad thing to come ask you? No need to ask me. You know clothes right there. My clothes no even dirty sef. I wan ask you na, no be the one wey you go begin find. Okay, that one I wear yesterday. If you carry that one, wash. Okay, no wahala. Ma go wash them. If I go go shop. Yeah, women know. Women. Your wife dey fine. Women, wicked person. Women, na lie, dey strong pass man. Your wife dey fine. Eh. Your wife. It's my work. It's your work. It's my work. Hold on well o. Hey. Make person no do wetin you dey do person o. Oga landlord, I wan reach somewhere. Wan reach somewhere. But later we go hook up based on that matter now. Wey tell me say that new tenant. We go hook up. She dey still send her money. No worry. She never send my money back. No worry now. If I knack am, she go give me, I will give you. Wetin you wan knack? You dey craze. Oga landlord, I come in peace, sha. But if you no do that toilet, I give you 2 days o. Hey, all of una go control. You no never even pay. You dey talk. Me? All of una go control money. Na Jude you dey talk to. Na See, I go dey beg my husband before I get money, before I fit get money buy anything. I no even mean to wash clothes today o. I no mean am at all today. I no mean. All this one na jege I dey do so that make I for take see money chop. Wetin? Eh? Go dey play Naija bet, dey drink with all those useless tenant dem. Wetin be this? Come. Ma Chigwe. Kweke. Na toothpick this man pack put for this thing today. He shot you. Toothpick. Hey. No, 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 no. Wetin I do this man today? He don know say I dey pick money for him pocket and he dey draw. So, see toothpick, e almost injure my hand sef.